Hello guys, hello people, welcome to this YouTube channel, guys. Welcome. Oh yes, my people. I bring this news for una, but na very sad one anyway. It really, this news just get to me like e pain me. Na about this our sister wey dey for America, wey be nurse. I believe many of una go don see her pictures before, but na the pictures una dey see there so. This thing really dey painful, and I no know for real. And why the thing come take pain me? E first pain me when I see am anyway, but when somebody come send me this video of her some days ago, before this corona come meet her so, ah, I feel more touch. Like the thing come pain me more. I hope you understand. E come pain me more. And I don't just know. I don't know the word to use, my people. It's so crazy. It's so crazy. The video go dey there now. I think go dey there make you see her. Na she be that. The very lady wey una dey see there so wey be RIP so. Because of corona matter wey reach for her. And you see all these doctors, nurses, and all these people. If we even dey say make we lead prayer, na these people first, my people. Na dem first, because these people, even dem know say people dey fall down, dey be RIP. These people still go work. They need to go, and they go still go just to save your own life. They go displease their own life. But it's crazy, my goodness. My goodness, I see this video wey this woman take dey dance, dey enjoy her life. Very, I don't know, very life lady. I don't just watch this thing, this short video, just dey look am there. If e dey show for there, it's crazy. And when she dey dance, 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 if person tell her say corona go come, or she go say na lie, or maybe they, because all these doctors, nurses, all these health workers, they know already, they know where they dey go. But na just the grace of God, they pray. Make everywhere, make it go well. It's so painful. I don't, no be say die good o. My people, be RIP no be good thing. But e get the mood wey somebody go take bear that RIP go really dey painful. I don't know if una dey get me. Just let me know if you dey get me. E get the way, like this her own now. This one na time of this corona dey for everywhere. Everybody know, see all of us. Everybody chucky for inside house. You dey go supermarket, say you go wear hand glove. You dey go do, you go cover your mouth. You go your supermarket. Market, buy your thing, you enter your house. With all of una lock una self for inside house, dey do una thing for inside house. But these people cannot do same. They cannot. They need to work. They need to save somebody life. And who dem dey save? People wey even get am. They need to feed them. They need to clothe them. They need to clean where they dey. They need to give them medicine. They need to just treat them. Make sure say they revise back. They come back to life. They regain their health back. But when doing all that, somebody suppose use the life take pay? No, e no suppose. No be only this lady o, get one another health worker too, wey una go see there, she wear blue. That one too, the same thing. And if to say these people dey house, I dey 100% sure, very sure, say nothing for happen to them. If to say dem dey house, say no be say their work wey God send them and wey dem dey do, wey dem get passion for. If no be that one, these people, dem for stay house. No be somebody stay house that day. E comot for work because of, I think na Ecuador e for happen. Their doctors, nurses, clean people wey dey clean hospital, all of them dey fall down, dey be RIP. Na the about 100, how many people? A lot of them, o, no be one person sef. Dem hands up, say dem don comot for job. What? Who wan come save people wey dey there? Na im make that country own worst that day. But these people know. They go because they have passion. They get passion for wetin dem dey do. They go because they really wan save life out there, and which they really do. But for them to come just go like that, ah, e no nice o. E no nice. This one pain. All of us na human, my people. E really dey me painful. No be say, no get me wrong. No be say maybe somebody go say, oh, na because they be Nigerian, na him. No be because they be Nigerian, no. Because they be human being, that's why. And because also they no refuse their job. They no say no. This difficult moment, I hands up. These poor women continue to dey go work just to save life. When the rest of us, everybody sit down inside house. Then we dey here, e dey here, we dey, everybody dey run. Hey, lockdown o, stay inside o. But these people cannot afford to stay inside because they need to work. It's their passion. Na wetin, and working in the hospital, for you to dey work for hospital, you no go fit do am without, if you no get passion put, you no go fit. Because that work na the most difficult work ever wey me I don see o. Because if you go for hospital in the night, for those of us maybe pikin get cold or fever or whatever, you come carry am go hospital in the night, these people dey dey there. Dem dey dey, e no dey dry. Who dey do night go do, who dey do morning go do, who dey do afternoon go do, but they are always there to work, to serve you, to work for you. Make sure the complaint wey you bring, they solve am for you. They be hero. Na im they be. Like these two lady, they are hero to me o. I don't know what you might think, but this is just mine. They be hero and it's painful. They get family now. They have worked so hard. People, we no even, me now, personally, I no know them before. This thing wey happen to them, wey everybody, people dey send that to me, send that to me. Yeah, e break my heart, of course. These people na hero, guys. I don't know. I don't get much to talk. I just pray may their gentle soul rest in perfect peace. It's so hard. Say when trying to save others, and you just need to pay with your life. It's difficult. E hard. E hard to accept. But e happened, right? E happened. And as we dey talk right now, in as much say this thing still dey o, e still dey. But people still dey, either black or white, either green or yellow. Dem dey wey be say na doctors dem be, nurses. Either you dey give medicine, either you, anyone you dey do inside, but they must work, and dem dey go work regularly. As we speak now, they don't know wetin dey wait for them. God no go let any bad thing of this corona wait for them. Jesus name. God, abeg, pray for those ones wey still dey work out there. These two people now wey dey work, I know say no, they no go the same day o, but I just bring them together because the first one wey, this one wey wear this colored shirt, this blue shirt, na she first be RIP before this other lady wey dey dance so. So e painful, my people. I don't know how you feel am, but e painful. And why e pain me be say they be get right also to take live their life, sit down for inside house, avoid this thing. But because of the love and the passion wey they get for wetin they dey do, na im make they take go this work. Even though say they know that they watch am, in fact, they dey see am. No be we dey watch am for telly, they dey see am korokoro for their eyes. No be Chinese doctor dey cry that day. E come out for the room wey these people dey, as e dey push shirt, one, two, three, burst cry. I say, God. And that kind of person, e get all the right to stay house. If you no work again, abeg, if koro finish, I'll find another job just to save my life, abi? But they still go because na wetin they get love for. They do it with love. And doctor work, you need to go with passion. No be the money. Me, I no believe say all these people wey be nurses and doctors, they no dey really do this thing because na money. They dey do am because they get passion. If you go hospital for night, na you go know. Or you new born for hospital, they go come dey check you inside house. They go, ah, these people no, they have that love. No be anyhow person fit do nurse. No be anyhow person fit do doctor. So they need to be respected. Forget, even though say that they receive million, you know what, wetin, you know, the money too small for wetin that they do. for life wey dem dey give, wey dem dey save. I mean save. Yeah. So it's painful, touching. I pray may God console their family, because at the end, after all, if you see wetin you no see, wetin you never see for this life before, you add that join the one wey you first dey see. E make you move on. I pray may God console them. If they get children, may God elevate their children, give them good health, long life, prosperity, so that they go fit live long to tell the goodness of their mother, the kindness, how lovely their mama be. In Jesus' name. So, guys, thank you very much for being here. Make you no fail to hit the subscribe button till I go come your way next time. But guys, I dey post this video now, but I go dey for live video later, guys. Later in the evening, I go dey live video to address issue wey Mama Gladys address yesterday about that lady for Austria and the other man, what here? The other man for Italy anyway. Okay, so I'll dey live video later for Yes TV. No, sorry, for YouTube Queen. I go dey live video there. Thank you all, guys, for support. Bye.